Kanhat silmeya kosh alik let anoba. Kosh alik let anoba. Palabras que comúnmente decimos en español que provienen de la lengua maya. A chocar, a chocar, a chocar, a chocar. Proviene de la palabra chokik, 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 chokik. Anular, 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 anular. Proviene de la palabra maya nolik, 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 nolik. Bobosh, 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 que proviene de la palabra maya bobosh, bobosh, bobosh. Chica, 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 que proviene de la palabra maya sakchik, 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 sakchik. Chichi, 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 que proviene de la lengua maya chich, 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 chich. Choch, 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 que proviene de la lengua maya choch, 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 choch. Chop, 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 que proviene de la lengua maya chop, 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 chop. Kiritz, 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 que proviene de la lengua maya kiritz, kiritz, kiritz. Chotnak, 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 que proviene de la lengua maya chotnak, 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 chotnak. Maloptum Dios botik kalantaba tak ulakin, tak ulakin. Maloptum kalantaba Dios botik tak ulakin, tak ulakin.